gente, estoy haciendo la segunda parte porque la primera me interrumpieron y no lo pude juntar porque tenía mucho espacio. Bueno, sigamos. Ah, sí, quiero verlo. Oh, sí, acá está el refectorio. Ay, qué pena de estas plantitas. Qué pena, qué pena. Ay, voy a llorar. Pero Flores ya y tú amas a los animales. ¿Y qué tiene? Bueno, eso no es un animal, es una planta. Además, son buenas para sentarse en ellas. ¡No! ¿Pero está muerta? No, eso no se sienta. Oh, pero tengo calor. Sí, ya te escuché. Si tienes calor, ve a la parte más refrescante. Oh, hay una parte refrescante, sí. Esta es la parte desértica, donde mueren todas las plantas que nacen en ella. Pobrecita, van a ser... Ay, vaya. Oigan, chicos, ¿crees que una planta? No, hay que creer en las plantas, ¿cierto? Sí. Ay, vaya. Ay, Flores Shy, podemos ir a la parte que está más como una isla, así refresca. Yo ya estoy refresca acá. Ay, es como si estuviera nadando justito ahora. Vamos. ¡Oye, no! Ay, Rainbow Dash, mantén atenta. Bueno, ¿qué son todos esos ruidos? Son la hojalata que dijo Flores Shy. Vaya. Ay, este lugar es tan refrescante. Ay, me quiero ganarme acá por días. Ay, voy a llamar a Apple que venga acá. Ay, es tan refrescante. Ay, ¡Apple! Ay, me llamaron. Voy a ir. Oye, ¿a dónde vais? ¿Dónde está? Ay, esos perros. Están ladrando porque están muriendo muchas plantas ahora. Ay. Bueno, yo voy a ir allá. Ay, ay, qué refrescante. Ay, ahora me encantó este lugar. Ay, sí, es todo. Allá es como un desierto. Sí. Y acá hay sombrita. Ay, ay, sombrita, por fin. Por fin. ¿Qué hacen acá ustedes? ¿Estamos tomando sombra? Sí, sombra rica. Ay, pero este lugar consistía en que aprendieran de las plantas y eso. Miren, esa es una uva naciendo. Ay, es una uva naciendo, ¿cierto? Se encontraron muy aburrido. ¿Están tan aburridas? Sí, pero este lugar es tan refrescante. Ay, solamente falta un helado y listo. Yo tengo más helado por comprar, voy a ir. Ay, muchas gracias. Ay, este lugar es mejor, chicos. Cuando estén en verano, hay que ganarse la sombra. Ya se acabaron los helados. ¿Qué? No. No me digas. ¿Se acabaron los helados? No, puede ser. Se acabaron. ¿Qué hay más adentro? Oye, quiero ver. Oh, vaya. Oh, vaya, hay algo detrás. ¡Ah! Me caí. No te da ni más para allá. Es el lugar más profundo. Ay, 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 aushi. Au.
me caí. Ay, pero al menos no estoy lastimada. Ay, se siente tan rico. Ay, sí, tan rico este lugar. Chicos, visiten el lugar cuando haga mucho calor. Estén en un lugar refrescante con hojitas, porque la hoja se siente muy fría. Ay. Así. Y si quieren ver Señora María, opriman acá en nuestro canal de YouTube Florestar. Florestar me dijo esto. Bueno, chao, hasta los próximos videos. Chaito, chaito. Este video lo hice tan cortito porque este video de la escucha que lo hice corto porque estoy arriba de mi techo. Sí, estoy arriba de mi techo. Miren. Bueno, sigamos con esto. Ay, se siente tan rico. Ven acá, Florestar. No, Florestar le está grabando. No. Espera, ¿esto está en el guión? ¿En verdad? No. Oh, vaya. Qué pena. ¡Au! ¡Mi cabeza! Ay, me pegué la cabeza. ¡Ay, tengo insecto en la cabeza! ¡Oh! ¡Esas son hormigas! ¡Ay! Por acá hay hormigas. ¿Las ven? No, no. Son minúsculas. Vamos a ver todas las hormigas. ¡Vamos, chicas! ¡No! ¡Rayos! Por acá deben estar. Vaya, y decían que las plantas son flaquitas. Esto llega a mi porte. Vaya. Acá hay. ¿Las ven? ¿Las ven? No las ven. Ay, hay muchas hormigas. Ay, vaya. Por acá no veo ninguna. Es que son hormigas tan chiquititas que no se ven. Por eso. Ah, bueno. Son tan chiquititas que no se ven, ¿cierto? Cierto. Ajá, no se ven tanto por eso. ¡Ah! ¡Una telaraña! ¡Una telaraña! ¡Ay, una telaraña! ¡Tengo una araña! ¡Tengo una araña! ¡Tengo una araña! Deja ver. No, no tengo ninguna araña. No. ¡Ay! Tengo hormiga en mi cabello. Cabello suelto. Cabello suelto. Ay, cabello suelto. Ajá. Ay, pero este lugar no se siente tanto como relajarse como el otro. Quiero volver al otro lugar. Porfa. Ay, tengo una en mi mano. ¿Ves la hormiga? Acá hay una hormiga. ¡Ay, hormiga! ¡Ay, hormiga! Ay, tranquilo. ¡Ah, mi cabello! Me enredé con un palo. Mantenga en paz con las hormigas, ¿ya? Pero ellas nos roban todas las cosas. Sí, pero las hormiguitas son tan fuertes, cargan 10 veces su peso. Vaya, Florestar, y eres muy inteligente en naturaleza. Sí, me saco puro 7 en naturaleza. No, aprendan más, ¿ya? Y no se vayan de este canal. Oye, ¿hiciste un anuncio comercial? Yo lo hago. Yo hago los anuncios comerciales. No, yo lo hago. Ay, hola. Ay, qué hermoso lugar. ¡Ay, otra araña más! Este lugar está plagado de araña. Ah, sí. ¡Oh! Florestar, tenía una hormiga en el cabello. ¿Dónde? Yo no veo ninguna. ¡Ah! Acá tengo una. Espera, yo la aplasto. Espera, ¿qué? No. No. ¡Au! Sí. Mi cabeza. Ay, es porque chocaste.
Sí, pero me dolió. ¿Dañé hasta la hormiga? Creo que no. No, no la dañé. Ah, pero este lugar es tan hermoso. Sí, es tan hermosísimo. Chicos, es tan hermoso. Sí, aunque yo quiero ir al verano. Ya quiero que venga el verano. ¿Y cuándo vamos a celebrar Halloween? Ya viene. En otro video. Bueno, en otro video, y lamento por ser este video tan aburrido. Chaito. Chaito, chaito. Espera, yo hago los anuncios comerciales.